Beragam reaksi terhadap larangan pemerintah India atas lusinan aplikasi seluler yang sebagian besar buatan Cina, termasuk TikTok by T-Dance dan WeChat dari Tencent. Pelarangan aplikasi seluler buatan Cina di India sendiri dipicu krisis perbatasan yang meletus antara kedua negara awal bulan ini. Kementerian Teknologi India mengeluarkan perintah pada hari Senin 29 Juni yang menyatakan berbagai aplikasi buatan negara tetangganya merugikan kedaulatan dan integritas India, pertahanan India, keamanan negara, dan ketertiban umum. Mengikuti perintah tersebut, Google dan Apple harus menghapus aplikasi-aplikasi tersebut di Play Store dan iOS. Sementara ByteDance mengatakan telah mematuhi larangan yang memblokir 59 aplikasi termasuk TikTok. Pengguna TikTok Sweety Singh meyakini langkah pemerintah India telah benar. जो ये भारत और चाइना को लेकर जो विवाद हो रहा है उससे ये डिसीजन सही है बट सरकार से ये मतलब कहना चाहूँगी कि इंडियन ऐप कोई लॉन्च करे जिससे लोगों को जैसे टिकटॉक से रोजी रोजगार जो भी ये चलता था तो उससे कोई प्रॉब्लम ना हो. Langkah pemerintah India ini dilakukan setelah bentrokan perbatasan yang mematikan antara dua tetangga bersenjata nuklir di daerah Himalaya yang disengketakan awal bulan ini yang mengakibatkan kematian 20 tentara India. मेरे हिसाब से जो तो अपने मेरे नॉलेज के हिसाब से ये टिकटॉक जितने भी चाइनीज ऐप हैं ये नहीं होनी चाहिए आप हिसाब से क्योंकि हमारे ही देश के बारे में कोई प्रॉब्लम है इसमें. ज़्यादा अगर हम पैसों की बात में आ जाएं कि पैसों के चक्कर में हम आए कि हाँ जो पैसा हमारे इंडिया में यूज़ होना चाहिए वो बाहर देश में यूज़ हो रहा है. Larangan itu diharapkan menjadi batu sandungan besar bagi perusahaan-perusahaan Cina seperti ByteDance di India yang telah menempatkan taruhan besar dalam salah satu pasar layanan web terbesar di dunia. ByteDance yang berkantor pusat di Beijing memiliki rencana untuk menginvestasikan $1 miliar di India, membuka pusat data lokal dan baru-baru ini meningkatkan perekrutan di negara tersebut. Firma analisis aplikasi Sensor Tower pada bulan April menyebutkan India adalah pendorong terbesar instalasi aplikasi TikTok terhitung 611 juta unduhan seumur hidup atau 30,3% dari total. And by banning these apps, a message has been given by India to the rest of the world that it's not going to go ahead and tolerate any such exercises which are aimed to somehow interfere in its internal matters. Di Beijing, juru bicara Kementerian Luar Negeri China Zhao Lijian mengatakan kepada wartawan dalam briefing harian bahwa India memiliki tanggung jawab untuk menegakkan hak-hak bisnis China. Ia mengatakan pihaknya selalu meminta bisnis Cina untuk mematuhi peraturan internasional dan hukum dan peraturan setempat dalam kerjasama bisnis mereka dengan negara-negara asing, dan pemerintah India memiliki tanggung jawab untuk menegakkan hak hukum yang sah dari investor internasional termasuk perusahaan Cina. 中方对印方有关公告表示强烈关注，正在了解核实情况。我想强调，中国政府一贯要求中国企业在遵守国际规则和当地法律法规的基础上开展对外合作。印度政府有责任根据市场原则维护包括中国企业在内的国际投资者的合法权益。中印两国在务实领域的合作是互利共赢的，这种合作格局受到人为损害，实际上并不符合印方自己的利益。 Sentimen anti-Cina telah lama membara di India karena tuduhan impor murah membanjiri negara itu, tetapi bentrokan perbatasan telah membawa ketegangan ke permukaan dengan seruan dibuat untuk memboikot produk-produk Cina. Bea cukai India di pelabuhan sejak minggu lalu menahan peti kemas yang datang dari Cina, termasuk produk Apple, Cisco, dan Dell. Dari New Delhi, India, kontributor Nusantara TV melaporkan.